Kardom nili uruning tikathak karbeng long news arning sama berta pini langkon ita. Jinthong Mondol Congress Committee tumpen sodak pen perangke me ke phapon. Sonsi kidam tang inkora troxy or West Karbeng Long District Congress tumpen majoning a program ke badu jipu pen rata phan thakitan thap ke pamanghu pen pinang ana munit to phan ke pon pen mas resignation program ke pinchong rong putak Jinthong Mondol Congress Committee tumpen Rongjang Phong Congress Mondol Committee Office asai hemalong perang keme ke padupon sonsi alang li tumihin pen nangit hando na tengke ex MEC Rup Singh Bongrum alang li Jinthong along Congress Party phan kaching hon rad phan palu ponsi kali kala arpu thapon pen mass resignation along pachekrong dun pen kithan thap ki alang li Jinthong Congress Mondol Committee pen mantunita kroidun thekte lapen ke kroidun i athe alang li aphia prang chelang li pinpen kangjong thap kangjong pru along ke rat atum kroidun thekte alang li tum congress pen che ulu puge ladak Jinthong along congress klembang pu kadukawe atum anstame kali kalang alang li tum damlo melo ansu sisi Jinthong constituency along ke kewangji MLA election ahut ke Kiong dung arat Congress along citu pen pihai pon tek pupusi alang itu pen than pachini pon amri pen hemari bongrum report Karbeng Long News ningkan korap trok MLA farma samil tum ingtang tring pen nil tum che pahai pon didak Jinthong long stame lasi nil tum ning bibe ning nil tum e chat ning ko heve alang le tum dam juilo pudam paro te methu piglo nil tum ke athe nil tum ke la he kang thak pe so pe sata velo pini pen ke kat do ko vele tum ning si pet pen il tum ke claim ke dam ning arong che thek pon long lo la pen il tum ke anso se ki wang dia por tame committee teng tang pon po PCC along tin tame nil tum Jinthong long PCC in corner cap do hala in corner cap samil tum in tang kring pen kam claim pon populo la sinililam thep anse in ton kok lo pen eson thu do thulang alang tum tarek in kor troxy mass resignation alang tum dongka party office long dam pen kalili kalang lang alang tum nong no nang ke jo pon nil tum Jinthong Mondol Committee la pen PCC do an phanta stame alang litum ke daka men tok pon tap tok pon prulo nil tum la dak hakhido data la lo amen la hailo la si stame alang litum ke podam lo nang nil tum Mondol Committee list ke la lo la si alang litum ke to ke la dak ke kambura teron phanta vice president bosi paching paklang pon lo sidame kambura teron ke nilitum Mondol Committee long ke executive member cho la silason si arodo thulang alang li Joy Singh Hanseta vice president bosi pachekrong pon sidame alang li ke executive member jo la son si rad phan than tap than pru hadak social media long paklang tap paklang pru alang litum ke apen do thulang la son si rong asor phan stame ke than ke la puson lo mane rong asor phan munit chipa ong ning palang tum mathasi je dongka party office long meeting do party meeting do posialang tum khur pon lo rong asor phan voi phesa me hadak bangke mass resignation program jo son si than tapen si party program do pulo an masi rong asor bangke nil tum party worker tum ke party ban ching hondu ka jone si party meeting pulo party meeting long dun lo voi phesa me hadak bangke film lar piplot lo an sila si pinila sona lengda do nil tum long chepe klangji malam sofi la si aning ka hektik alang litum ke Congress party do tike sining long le rurite ke Congress do bomjiar leng phansi ke than pon tap ke than pon pusi la sor ni ke pon asi pini la sor leng hai same ke than po vai dak lar sapen asi la pon cholo ni lam ke tum ke than pon ke pini meeting do party office meeting mass joining puyar hai amanil tum dun lo hadar le lon ke kalili lamban le rok lo si dapen tum dun ta bang thom de bang feedback do an ini bang ke darong secretary lo dapen ala trong sang ho do pen bang rong mo pen pu bang la Jameson ngrung president ahilo hene tunda dapen dar le lon ke son program lo ke ala bata
pulo ten eta son lo aku chiu dat po pulo la ta hapu dun nat dun tu lo si an so senil tum ta pu congress party pen pu mat depan ta na be na ge jom pen mat dun ji lo la pen an la ban so party ba ning the pen an se ka pathir tu ji pan si in ta ning honduk do lo na si non ke ba ji prang stamel la ban so hin ba ko chobe ko chokai tum lo ma ge nil tum stame dun igelo am lo thong pen bang kep lo he amri na thu ba ni le chinin de district along youth congress along awai president iglo la se alang ni tum kachithan kani tum gi kop ajo ni pensi dap chin thong along congress kang tang thip ke thir thip pulo stame pinier ni alang ni tum dam ju pen tong da congress avidat puma avidat kali non ke alang tum dam ju pen aphi ni tum da congress puthot an su se ke wang jilang du piklang an sing tang twing pen sidak congress do bom jilang asi alang ni tum son ke than pon tap ko pachu bay pon thap along ke ni tum chin thong rat mang hu dun delo kidam tangan ta lang tum ke than tap ke than pro joini itum chin thong rat al pinangan kana hok dolo apen ki duk ning duk dolo asi non ke bang jilang MLA election pen ke ni tum chin thong rat puthot pak pharu sini wer bhut pen samini tum phaji phansi porilo asi son nang ja pon thap alidar abang ke non al bong sahot tum de dilo badu alidar stave wang nang tum jin thong long ke kidam tangan ta son kachi jor thap munir phan hin be panong wong hin joramong wong joini itum chin thong long pinangan kana hok dolo kisuman tum ke pu party ta ho pu party dun jui pu kachi jor thap joini pen bang pak along ta facility long ne delo asi non ke bang jilang along mangke ni tum chin thong non ke do jilang a congress tum ke la son claim thapa bang phutum han ke itum ke chak pon thelo apen ning da dog de la son ka chong thu chobe alidar ke baduta wang ngalo itum hok pet pension phut ke claim po alang itum dam ruk lopote chin thong alidar ke da ke nuta velo claim bang phwa velo puserang tum maning kachi the sista me claim bang ave same alang li borong sa ho MEC ki thota alang inwer ke claim bele ba pharo hini abhut pen krem chot kali arta kijum hega porhut chipa chor chiparu detiti labang so putha kuson pensi kachipa jokpo mate kuson pensi ke khangpo nona kaye purthia son nason nangka chelar along ason tinta kachelar mate ke thek kachebai pen ke pa prang bom aporsi nang mantang tangte bangso kai kachelar ke prabalong kupi kusonsi ke mathata kachelar dun nangpo purthenon ke artificial intelligence akai nang mantang lo lasi ason kacharli pen kit he kache baidun akinang sot binang lo sonsi wikimia tumtame unan pen purthe kachelar alongsi kachelar dun akinang sot monta langdam lu pulutang te pining mate pinang anha baralong non kithur miawi kimiatum angbong arta kijum hega por ahut pen kachepa chor chepa rup detiti laputa do bom tanglo lasila pusona sayong si kamot ha paprang rong pulutang te mithang ke la pen mithang anhang pan giran chia por ahut ko an kachim tulang te chithek longpo bangso putha kamatha ke persik pen kachere thekji aphan pura phaikuni ni phai inkor troxi arni west karbi anglong hamren rong supia long satra NGO pen child marriage mate arta kijum hega por ahut kachipang ride titi aputha kuson pen si kachipa jokpon thekji ma pura mei podupon bangso ateng pen lapu karbi student association KSA pen tame Chedon dun pemisi arsikjit asai kedengpon bom thekji aphan lamchak chipidun anparta rong rup alo antame bangso sai abang kachikhang mati wikimia tum aphan kapachere thekji aphan kachilang dun pame akinang sot pu alam hamren regional committee amaipu prosonto intipen than pachinipon hamren pen bierson ronghang karbianglong news
Satro NGO tumpen ni pharu isia pharman West Karbi Anglong atok ano sita me arta kawe pen penan ke do lapen piso ke en heno lapen labangso putha ka bang rong atok ano sita me kawe det pen labangso kisung ben ke joki phanalang tum kengkam ka chejor ponthek apo sinli tum karbilo charlia song hin pestme alang tum NGO phan suri suria ke ropilo lapen alang li tum long ni tum karbilo charlia song pen kopi ma ke rap nangji ni tum kai ke alang li tum long cherap chetu dunji lapen labangso long bangke abang putin dak sarkur jasemet pet ilitum labangso puthak langdam bolte West Karbi Anglong bangke ilitum society long itum Karbi khaya long si labangso akachera babak masap so ong chera son si niltum thekdam lasi nilika chuningri kang tung sarkur Karbi jasemet pet payatum potum lapen kortiatum ingjiratum sitame labangso child marriage akisung aputhak bang chini pamme ji aphan polotang te pininon alang litum ke klem pon alang litum NGO long son cherap chiri dunon alang litum long mesen spokesperson tundo legal advice do kadok kavis tami alang litum long chop lang aja kong do non itu makinang so bangke labangso put hakpen labangso child marriage pen kepat jok ponang ye phan itum koson skeng kam kache jor nang ji non ilitum akar bia khaya bangke jasmet pet bangke temporary management po je sung ong lo pini sung ong lo hem kam klem ba ave pini hidikar puk bang ave pini hanang tun pi bang ave pini hemedo bang ave pupo arta ka vi usumar pen just me pe drong long bang ke lason si ke thegam long ke ong arta ka vi usumar dum han piso ke pa en penan ke pa do lason si theglong sita laso bang ma thadam de je arta ka vi pen jong si penan do lo pute hala so ar lo so akaya long ko sona kisung si ka chet dong i hala bang ma thadam de ladak je thana ret nang nak long ladak usumar ka chupa thepen cheglawal tum hentun ka boche long la bangke kangting apir the si alang litum ke dam lo athi non hur bangke just met pet alang litum physical weakness bro phan chok kali non dikhuda dina kai bangke pir the bangke tok lang jong si kawe polotang telake eme kawe teng lo jong si litum education anak pang no donji polotang la social media pen mangitum chi pahelu wek nang chi athi lo kachar lita isi arta do ningkan krener keblote pinia bangke matric nang paspo high secondary nang paspo la desi higher quality education hin not bangke kengkam chi yordon ji tami laso so phanjong si arta ka bi pen penan padokok pulote hala education anat ke kona si alang li apor ka chipi unlang badu bang kuno lasi ilitum laso child marriage ke ongre joini si pini ilitum society bangke education anata ka backward bang nang dokok lo lapen ilitum long tame hala jitu anso say brightness future hala so bangke ilitum kele dam je dim bang le dam de det sin ilitum theklong lo la sin ilitum pini la bang so hongjai pen sar kurakar bi phana ka chuningri ilitum laso kama tha bang ilitum onang poje hem la puson la benson hala hai ke pat he bang jasne pe rong so rong border long bang hala so alam pat he pen bang usomara phan penan ke pat do piso ke pawana bang ke claim treated nang ji pusini chuning ri lo la pen thu aku isi do lang konat ne bang ke appearance atuma bang ke aning ke hang awe arta ke kawe pen penan pa do tung te piso pawaning tung te sitame au somara tuma phan bang ke khangun e ke pari un e lason ang deng ka dokok lapen ke pare thu bor i pen pachekak dak bolote hala so bang akai ke na hok la puson da thegam long lo la si la so long ke pa we dedi phan bang ke uwe kimi atuma phan jasmet klim somar arta kawe tum la ka charli anat koson ka focusima ka charli long pini ka ladak nili lo ka charli polam ka chot kali soar lo tum phan ta pini sports anat pen chenglok kaprek industrial pen chenglok pini ki phir ke tha kaprek ka long same soar lo tum phan hala hai long aning ki rum dun pen la hai arta ka we pen la puson hala so pi penan ki doi piso ke ani pukama tha long apor ka pachipi pe det pen alang tum akai ke mesani long apor ka pachipi dunia phan paya purun tum la pen hem tun isi tum same osomar tum phan langdun cari pam menang ji pusini li chuning rilo pinil tum homa salong pinil tum pir thelong artificial intelligence jui phuna dina kai social media ka active o tum je phone ka use thek pame tum bangke ladak lahaya phone pen koson pen manipulate pen itum kama thakrang akar bi khai asor lo tum han bang kapana hok ta menil tum thek pon long olo asi lahai pen ami tum chere thek nai isi pen isi child marriage along si itum education pen chenglok itum economic pen chenglok itum life survival long itum ka cherap doko asi just semet pen la so child marriage pen tum chipa joklo nang child marriage pen ke joklo bolo tai inur ar lo so ta akai ke mesena ja kong dui inur pin so ta me akai ke
mesen dui akai ke mesen a phi bang ke hemtun ka boche sta me mesen aja kong dui ala hemtun ka boche jong si mesen lo pulo tang te hembang isi da ke me doji hembang isi jong si ake me lo dolo pote rong isi mati tuma society da ke mesen ang taxi itum che thek long ji asi kadok ka be sta me alang litum NGO alang litum ka bor i long son si kadok ka be ta me emek prang pen RDGP dun pen cherap chiri pen itum child mir saput hak itum rong so rong bor long sa me kepa be dadi phanda abang putin ta ma thawron lo nang pusi labang so media hin pen tum chuning report lo ang tan kido karbia tum tame pinang an aningkan akemang ponalong kichun ponang thek che theklong si sarkar phan kachuru pajar pon nihang karbiang long lapen nihang karbiang long pen kaprigang tan kido karbia tum aphan Assam cabinet along che perai pon si Karbi Welfare Autonomous Council deng ponlo laso ke deng ponalong pining 2025 pen ke bill deng pi ponlo pu abirta kido pen ex PDC ke klembang pu Dr. Sarsing ingti mate songbojit ingti ahin pen lapuson sarkar atum nangke pachun pithe ka pot sarkar atum aphan kachuro pon abirta pachatang pon sarkar aphan kachuro pon lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan tame kachuro pajar pon kita tentang 23 November ini Assam Cabinet dan Kepras tang Karbi Welfare Autonomous Council suatu bill Cabinet approve law lapen ke 26 ini November 26 ini lah bill pepas lo lapor si nilitu mahin pen Assam Sarkar me Chief Minister ake hai Dr. Himanta Biswa Sarma apan nintum ahin ten churul lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ake hai lang lifantan nintum ahin ten churul nitum ningje thepik lo laso council pen nitum Karbi Anglong lapen di mahaso angtan kedua Karbi atum socially economically culturally chingthur pon thekpo lapen ke education lapen ke ethnically ta tum chingthur pon thekpo pusin tum ningje thepik lo asi churu parpik lo asi kitang tang suri surya ningkam pen itum ladak kitu sita me ini antalason nitum phan Ratjari aja kok, maka political power nitum apa nak pipi, sistem ini, noni poi ke nitum long apa, sarkar banta curu lo, lapen nitum ningarong ta lasi cipiklan, lasi aruisi a clause non anta implement mela, labang ke clause number 3.5, alaga ke nitum phan ST status la so bang nang piji pusi kedam tang 2021 kut September ni London chetok peace accord chetok lo aso peace accord along la so alam chak ni tum hamdulo sitame la bang non ko session abang along pe pastunde sitame non ke bangi budget session ke boria chiklo session along bange la so bang la nang pe pas pun inang ji pusi nilitum ahin pen atau we karbia Arab pen itu Assam ko pen hang lapen India ko pen hang itu chuning dilo lan ben itu chuning dilo karo Niliblong BJP mas joining ame kipadupon normal constituency tinalong sitame BJP mas joining ame kipadupon bom mason thak si pini de thota nilip ke parlo hiri mensing rong phara rong pathua klamalong pini ni phai korenar ke phai kuni suri ni ra inkor porni BJP ma joining ame padupon bangso ame long EPHLC Congress ASGC political party tum ame thang song pha aning kachithe kavedet pena job BJP political party along kadogi bang suri sira bang tro bang potom jingbidu bangso ame long nilip model president
akai sarbapuram teron pena joksi me charipon kapachinia sayang ding do ans tame nili bondol secretary relipson teron pena joksi pachini pon lepen lumho sarpotum do an phanta melan lang hoi pensi pachini pon lumho sarpotum kachitong pon lake Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuleram Ronghang amana pengpen chitong dun lapen ke local MEC Pubitra Rongpi EM Richard Stogbi MEC ke doan EM ke doan rongarat BJP party phan ki kroyara tum doan cherap chitu dusi masu mas joining ame mission kan troksi lo lapen daget kali Karbi Anglong along tina konsensi da me se konsensi lo betai troksi betai nakya betai sikya konsensi monange ne tum dam bom lapen along tin na hang ba ni nang na hang dam long ko rap si ke thi ye tum CM MEC MLA lege thi kali MP lege thi kali ke thi rap si ke thi asi bang na hang lo pulong te hok ta dam tim Karbi Anglong asi rada pan phiri pik rana hang lo dam ko dan ratum na hirjume na pilo tim Karbi Anglong long charap nanti tim Karbi Anglong siang dorunji pus pini dang ni lekha si dak hiri dak min singlong pararong kapatua klamalong dak bang suri sira bang trok bang kurang piatum PSLC Congress ASC lakan apan parti GOC BJP parti mate tim Karbi Anglong macam Sarasana thak pine pinang am kijoni tum dog lang mana thak nili along tina konsensi da do program continue do bom la somo se protimia ke mang do nili ko dak 16 non ni ke dak bang ji ho 16 ne 15 ne dak protimia ke mang ateng ban mang le potana ro ajun ni bi tar nili konsensi se sanji na dum bi portal to meda achora pe ji lam ji pe choi ji la bengola sor ni ni si ne to war bin ta nili ke chak kang do highlight to war ta kampang chengi khana ni joso Sir, nang ikan lang sir. Kijur sik. Koila mati pen thang sirok beda matawar. Lain hala sorsi toar pipima gote nili tak ajo nanga sangi ke nili CM det leke bang ang ton official program sin nili bang isi bange longle pota keron ajo sangkok rat 4 sal leaders ke doan village settlement rong asar lapen ke student organization pen chemlo mane political party PSLC Congress ASC tame do den arjudun melo hala dake ajo anchora peji lapen ke alang tumen lam chupe joi lapen hala so ke da Karbi Anglong Autonomous Council secretary ke doan officers ke doan engineers ke doan ta da anchoi plan ko La non kibang sila MLA election bang ke non ting pulang te highlight ko sir. la tung chinlo na to chinlo ke amda ani bang sgi joi nani sida congress long kidun ke bangnar ke gente pini ke da ke cia habar chot lang nang tum theklong ke ani sia meeting pen ko son mana tum dak ni li so si ni ko e lara tum ke pini congress pan ke bihar long sonsil 243 mong si hata ke people rejected only 6 vet kalima kalam bolero humalang ta da ke jang mane bolero human ansi lang do chi yang choke kalima kalam Umpunai rongarada tum CM Dr. Tuleram Ronghang local EM di Upsling Maslai KAC CM Advisor Elwin Teron atum apan ningak longpen kachuru pajerpon Nijang Karbi Anglong lakha ini Amri constituency ke parlu umpunai rong arat arji dingkluipen kari ke pathu aklam ke pami mate labangsu afil ke paklam pot mission pen ke long pot Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuleram Ronghang local EMD Upsling Maslai lapen ke KAC CM Advisor Elwin Teron atum apan ningkang sampen ningak longpen kachuru pajerpon Sonsia lang litum pen nang kethandu na tengki tapuson nilitum aphan nang ke matha lapen ke nang ki pipon na pot nilitum kidu kela ka rongarat aphan nang ke matha the pot kachuru parpiglu lapen ke jasamet umpana ya rongarat ache the abong mate kiju na lang lapen open stage our size itame KAC CM Dr. Tuleram Ronghang pen chichak pen nang pachun pi apot pusi rongarat atum ningi chithi pen alon pan ke choro pajerpon la solong matiyong che kloni phai koyani KAC CM Dr. Tuleram Ronghang wang pen umponai arat aphan kachingki ke je thana jaimeng pedu ponchi lasu along umponai rongarat atum do thek the sang thek the pen sonsi thek ponlong athe umponai rong
laki ha mantuni pen pusita me la puson CEM program abang ke avipin lang pusi umpanay arong sarthi Ilisis ingti pen umpanay Presbyterian Church Elder Mate Monduli asar bikrom timung lapen ke hada arong atum pen perang ke betung atum pan thana pasing dun amri pen himari bongrum report Carbon News. Dak dilitum umpanai arong arapen dilitum fangsi ke non la media betung tumpan akiru pilo non badak rong alongan kimang pen non kiklem bom asai mo khalong nang itum birta nang ki enapot dilitum hin pen akiru piparpik lo aprangsi ke litum Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang langli pen job nilitum rong along jasimet pet khela dulana tu kaching thor japan non la kapathu along klam mate field development akama puthak patirpi ponsi non dakum panai rong along sita non la field development akam claim tang dep pen sita me bata lo khela dim tong sikot pen mesen kilong japan nitu non la carpet grass itu tum pan nang pilo rong rada tum pen lahai kadu we cepaduk dun si non la kilim hui tame dak rong rat pen claim pon lo asi nitum jasimet pet ke CM sarapang si akiru piparpik lo dak umpanai rong isi pensi nilitum akiru alang di pajet pun lo la bang solam bang ke itum lokal iya matum si cini pon mucot po nilitum birta kelong ateng tulo tang te non Karbiang long along setame public interaction program dambom to sidak amri bang ke tariging koi lapen ingko resi nini pan CCM ladak amri long nang humri ji lapen dak ajur ladak saji pusidi tumpir talong lo sidak lilitum hin pen bang ke dak alangli umpanai la non simarbong ma fil long sita alangli wangji alangli pen rong siarat lapen amri arat doan sita ladak kacing wajib pan program kitik pon mek dulu pusini litumta cini pon lo alasan taksi non iprang umpanai arong along sinon nang litum nang humri lo porsi litum jasmet pe ki umpanai sor arong along akisung alam kai pacini mek ka dulu sar CM sar sitame cini po tahai lo nilitum akisung nei ke non dak ichithe abong poson lo kijun alang ke nilitum khan pusar pisaratum ove iklem pontang lang nangeteng pialang si non anta junbom an la bang so lang teng ala longle aduk jangbom oposi la inghan pitleng son si nilitum thek longlo ala lang water volume mabang kom hek lo an la si rong hetana porsi kijun alang akid akad tora nilitum chithek longlo la si la bang su alama bang ke CM sarwang lo tangte nilitum chingwai dunji la pen alang lipan ning chithelo lang ke chithe bong lo porsi umpanai sorphan sita nangkang jin pen labang so lang nang simar pije a mesen alang kijun long je phana website nang thik pije pusni tum ge ning thepon pakhang la arlo amtra la bang ge chini ne lo sita non mat kachini pon mek bang ge open space bang ge nang pipo pu alam klang lo non la bang so fil long mat lo pu athak na thu foundation thai ki hujje phanta permission long pon lo si lahai kadu we porsa kiru piparpik lo labang ke netum mithang ta chingwai pon long le sita la alang lilong itu marong dakum panai rong pen lo CM advisor sar Elvin Teron alang li pena joksi dakum panai sor kisung alam huita alang li phan kithan pen non labang suang asai field development pusita ba open space pusita alang li umpanaya rong pen hisap alang li kaning ria teng pen CM sarta deng pen si non la kam plan pon lo churu par pik lo la se itu masa Elvin Teron pan sita me
Jensing Bay Assam Junior Hockey Team along first game ting ki chodun long pen ajok Karbia khai phan nong mi kewan. Kenwarji Construction Ingdeng Phoke Brakathom Nehru Junior Hockey Tournament 2025 phai kunia chiklo di phai ngora trok pen ni phai trok mati jonga chikloan ke pathu pon jialong. Jensing Bay phansi Assam Junior Hockey Team pen first mati ke cheng CR captain pek pon pen ke pathu ja pon din lo. Lapen alang li Jensing Bay ke pathu ke bisen pen jo plus player ingwai pon pen award chatami people jersey number krehini Jensing Bay bihek pen hockey game ke pathuaning ke hangpar pik pen piniar ni an ke kemis nang thek klang tanglo athe ke alang li bihek pen ke pathu ka chupa dukang thek ke pini amsi api apo mate Karbia khai phan nongme ewan pilo alang dak bihek a hot pen rong along ke pathu pon ke misen pen ajok district level an tami chipo ondun lo puthot district along pen state level an tami dun long pen team along First Captain Arpu Chodun Longlo, Jensing Bay Ahem, Nijang Karbiang Long La Kaisi Duaram La constituency ke paro vot hadlangso, Punja Sing Nararo, Apo men la ke Khorsing Bay Duaram La, BJP Model Committee Amai Pu Arpusi, Klempon Bom, Lapen Apayamen, Kare Sorong Pipi Pusi, Birta Ribduno. Lapen Son Taksi Ili Karbia Kai, Ang Bongpen, Kaprek, Antu, Anso Se, Sitami, Non. Ason son ke pathu pen ke cheng lok tang te kachalia na thu tok lang pen ke dang lok kapre kachalia modo ansatami pe prang dun pon pen nong me ewan pithek lo tang te arni ke ili Karbia khai akar ina hem practice da me long vek jiputa pachini po amri pen hemari bongrong report Karbia News.